السلام عليكم. في هاد la vidéo ان شاء الله غنديرو la correction ديال le cas cabine. هذا c'est un examen ديال جونفي 2018. Donc غادي نشوفو شنو كاين في هاد le cas، واش كاين des pièges ولا les mêmes informations، la même méthode اللي كنا déjà خدمنا بها. Donc نديرو واحد la lecture. Le cas: Cabind SA est une entreprise créée en 2010 par un groupe de jeunes ingénieurs. Elle est spécialisée dans la conception et la fabrication des câbles industriels, l'ingénierie et la maintenance. Son activité connaît un essor remarquable, dû notamment à l'installation au Maroc d'importants constructeurs automobiles et aux besoins pressants en câbles à fibre pour les télécommunications. Les études de marché menées par les experts de Cabind SA prévoient de bonnes perspectives de croissance de la demande de câbles divers dans les années à venir. Ainsi, pour saisir cette opportunité, la direction générale préconise une politique de croissance interne qui se traduit par une forte volonté d'investir dans des projets de développement de la capacité de production et d'innovation de ses produits en vue de répondre aux attentes du marché. Dans ce contexte, un projet stratégique est à l'étude. Il consiste en la création d'une nouvelle usine dédiée exclusivement à une gamme de câbles nouvellement conçue par le laboratoire de recherche de Cabind SA. Donc, عندنا les prévisions des ventes, عندنا les années من 2019 حتى ل 2023 وال quantité en kilomètres. Donc هادو قال لك prévisions, les études technico-économiques ressortent les informations suivantes. عندنا le prix de vente d'un kilomètre de câble est estimé à 45 K dirham. Il est supposé constant sur toute la période d'évaluation. Le coût de production hors dotation aux amortissements des actifs de projet d'un kilomètre de câble, 36% du chiffre d'affaires par an. غيبقى حتى هو inchangé, stable. Donc هادو deux informations راه درناهم ب couleur vert باش يبانو. عندنا ال prix unitaire وعندنا le coût de production اللي هما les charges variables 36%. عندنا l'investissement، قال لك nécessitera l'acquisition des actifs suivants: عندنا terrain, construction, l'équipement، عندنا ال matériel bureautique informatique, matériel roulant و les frais. عندنا le coût d'acquisition ديالهم، la date de paiement و l'amortissement. بالنسبه لل terrain راه في 2018، بالنسبه لل construction la moitié في 2018 و la moitié في 2019، 50% 50%. Les autres راه كلهم في 2019. L'amortissement ديالهم راه كل وحده عندها l'année ديالها و le mode linéaire. قال لك les besoins induits par l'exploitation du projet، يعني ال BFR, besoin de fonds de roulement, est estimé à 60 jours du chiffre d'affaires, seront engagés au début de chaque année. مزيان. La direction recommande d'utiliser le CMPC comme taux d'actualisation. هذا ال CMPC اللي غنحسبوه غيولي هو le taux d'actualisation. قال لك la structure financière adoptée par Cabind اللي هي SA se compose ديال les capitaux propres و les dettes, la moitié la moitié، يعني النص، 50% capitaux propres و 50% des dettes financières. مزيان. Le taux de rendement اللي هو le coût de capital requis par les actionnaires ب 14% و le coût ديال les dettes راه ب 8,58%. مزيان. On précise que le démarrage de l'exploitation de l'usine est prévu en 2019. L'exploitation, c'est-à-dire غنبداو exploiter هذاك الشيء اللي شرينا، غنبداو l'investissement, ال projet ديالنا وهذوك les acquisitions. قال لك هنا عندنا la période من 2018 ل 2023. La valeur résiduelle se composerait من le prix de cession ديال les actifs du projet, 55 000 K dirham avant IS. هنا باش غنعرفوا واش produit de cession brut او لا نت، حيت قالك avant IS, donc brut. هذا brut، يعني باقا ما محيداش منه l'IS، حتى كنحيدو l'IS عاد باش كيولي نت. وقال لك la récupération ديال ال BFR غير 80%، يعني غناخذ 80% من ال variation. قال لك l'IS 30%. راه les informations nécessaires درناهم بال couleur. Travail à faire: calculer le coût de capital اللي هو CMPC. و évaluer la rentabilité économique de projet selon les critères de la VAN et du DRA. DRA هو le délai de récupération actualisé. هاد les deux questions en couleur بال bleu هما اللي غنجاوبوا عليهم. Les autres, la question 3, هذا c'est le mode de financement ou le choix d'investissement. هذا c'est chapitre 2. حتى après وغنديرو ان شاء الله، حتى نديرو le cours ديالو عاد باش نقدروا ندوزو les exercices ديالو ونجاوبوا عليه مزيان. Donc غنجاوبو غير على deux questions، غنحسبو CMPC وغندوزو la VAN و DRA. Donc نبداو بال CMPC. قال لك بان les capitaux و les dettes 50% 50%, la moitié. Donc les capitaux اللي هي C 50% 0,5, les dettes اللي هما D راه 50% 0,5. Les coûts ديال les dettes 8,58%. Le coût ديال capital KC 14%. T هو le taux de l'IS 30% 0,3. و CMPC, la formule ديالنا هي KC fois C sur C plus D plus KD fois 1 moins T fois D sur C plus D. هذه c'est formule، وكنعوض كل حاجة عندي كنحطها. Le coût de capital اللي هو KC 0,14 fois 0,15, 0,5 pardon, sur 0,5 plus 0,5 plus 0,0858 fois 1 moins 0,3, 1 moins le taux de l'IS, fois 0,5 sur 0,5 plus 0,5. شنو غيبقى عندي؟ غتبقى عندي 0,14 fois 0,5. علاش؟ حيت هذيك 0,5 plus 0,5 غيعطي واحد، donc غيبقى الفوق غير 0,5 plus 0,0858 fois 0,7. منين جبناها؟ درنا واحد ناقص 0,3 عطاتنا 0,7 fois 0,5. Le CMPC هو 10,003% اللي هو 10%. مزيان. On passe la dépense d'investissement. هنايا كنحطو les acquisitions ديالنا. عندنا terrain, construction, les équipements, عندنا matériel et bureau informatique, matériel roulant et les frais. وكل وحده في يعني كل actif عطاونا شنو هي la valeur d'acquisition ديالو وحتى le mode de paiement، يعني كل حاجه امتى شريناها. ها هو le tableau عندنا في le cas، عندنا كل actif, le coût d'acquisition, la date de paiement ديالو. ال terrain في 2018, ال construction la moitié في 2018 و la moitié في 2019, les autres في 2019. Donc عندنا ال terrain 2000 في 2018، ال construction ال montant ديالها هو 25000، غناخدو النص اللي هو 50% غنحطوه في 2018 و 50% في 2019. Les équipements 30000, matériel 5000, matériel roulant 10000, frais 3000. مزيان. دابا ال variation de BFR. ال variation de BFR حنا منين كنجيبوها؟ Toujours كنديرو لها واحد le tableau اللي كيكون فيه le chiffre d'affaires وكيكون فيه ال BFR وال variation de BFR. ها هو le tableau، mais هنايا ال chiffre d'affaires ما عطينش لنا ال montant direct، عطينا les quantités وعطينا les prix، شفناهم في le cas. Donc كنبداو من 2019 حتى 2023، حيت 2019 غتبدا l'exploitation، يعني عندنا prévision ديال les ventes في 2019. غنبداو ها في le tableau عندنا في le cas، ها هما les années من 2019 حتى 2023, les quantités en kilomètres وال prix de vente ديال كل كيلومتر ب 45 درهم، 45 K درهم، 45 K درهم. Donc les quantités كيف ما عطينا في le cas غنحطوهم 550 في 2019، في 2020 620، 2021 780، 2022 1050، 2023 1240. ال prix de vente unitaire PVU راه هي 45، غتبقى قال لك fixe sur toute la période ديال ال projet من 2019 حتى 2023، 45 45 45 45. دابا le chiffre d'affaires hors taxe غن multiplier ال quantité fois le prix، 550 fois 45. غادي يعطيني 24750. 2020، 27900. 2021، 35100. 2022، 47250. 2023، 505800. Donc هنا حصلت على ال chiffre d'affaires ديالي ولا عندي. دابا ال BFR، ال BFR ال formule ديالو هو le chiffre d'affaires fois le nombre de jours على 360. Le nombre de jours عطاوني لينا في les informations، قال لك هو 60. Donc غنشد كل chiffre d'affaires ديال كل année، غنضربو في 60 ون diviser على 360 وغنحصل على ال BFR ديالي. Donc chiffre d'affaires الاولاني هو 24750 fois 60 على 360، غيعطيني 4125. في 2020 غيعطيني 4650. 2021، 5850. 2022، 7875 et 2023، 9300. مزيان. ال variation BFR، قلنا 2019 moins l'année اللي قبل، ما عندنا والو، donc كيبقى le même montant 4125. ولكن في 2020 غناخد 4650 غنقصها من 4125. كناخد BFR ديال 2020 نقصو من ال BFR ديال 2019، شنو غيعطيني؟ 525. 2021 كنشد 5850 غنقصها من 4650، غيعطيني 1200. 2022 غناخد 7875 moins 5850، غيعطيني 2025. Et 2023 غناخد 9300 غنقصها مناش؟ من 7875. Donc غتعطيني 1425. وغناخد هاد la ligne كامله ديال la variation de BFR وهي اللي غادي نحطها في le tableau ديال dépenses d'investissement. ولكن مناش غنبدا؟ غادي نبدا من 2019. Faites attention، حيت كاين اللي كيمشي كيبدا من 2018 ما كيردش البال، كيولي في الاخر عنده هذيك la colonne vide، ما كيلقى ما يحط فيها. Non، غنبدا من 2019. 2018 راه درت فيها غير l'achat ديال terrain والنص في la construction 50%، alors l'exploitation بدات حتى 2019. Donc غنحط ال variation اللي هي 4125، 5525 في 2020، 525، 2021، 1200، 2022، 2025 et 2023 عندي 1425. مزيان. دابا dépenses d'investissement، هذا غير كندير la somme ديال كل colonne. 2018 غندير la somme ديال 2000 plus 12500. 2019 aussi كندير la somme ديال la colonne وكنزيد على ديك ال variation de BFR اللي عندي في dépenses d'investissement la somme. هنا في 2018 غادي يكون عندي 14500. 2019 la somme ديال la colonne plus ال variation de BFR غتعطي 64625. 2020 غيبقاو les mêmes montants ديال ال variation de BFR، غنعاود نحطهم. Et on passe le coefficient d'actualisation. قالوا لنا بانه ال CMPC غناخذوه comme taux d'actualisation. CMPC خرج 10%، donc le taux d'actualisation هو 10%. كنديرو واحد زائد هذيك 10%، واحد زائد 0.10 à la puissance zéro. علاش؟ حيت في 2018 كان عندنا début ديال le projet، يلاه بدينا début ديال l'investissement، donc à la puissance zéro. في 2019 à la puissance moins 1 وكنكملو. À la puissance moins 2, à la puissance moins 3, moins 4, moins 5. مزيان، حيت قالوا لنا ال début ديال l'investissement ولا ديال ال projet كان في 2018 à la puissance 0. On est d'accord? Donc عندنا هاد ال formule 1 plus 0,10 à la puissance 0 راه هي واحد. غن multiplier ها في هذاك ال dépense اللي هو 14500، غيبقى ال même montant في ال dépenses d'investissement actualisées، 14500 في 2019. اشنو غيكون عندي؟ غن multiplier dépenses d'investissement في ال coefficient، غتعطيني 58750. 2020 غتعطيني 433,88. 2021 غتعطيني 901,58. 2022 1383,1 et 2023 غيكون عندي 884,81. مزيان. La somme ديال dépenses d'investissement actualisées، كندير la somme ديال la ligne كامله، تعطيني 76853,37. مزيان، انا لقيت la dépense d'investissement actualisée، la somme ديال la ligne هذا K درهم. مزيان، حيت عاطيني في le cas بال K درهم. دابا غادي نمشي les cash flows، les flux nets de trésorerie. Toujours من 2019 حتى 2023، حيت l'exploitation بدات في 2019، donc بديت كن réaliser des ventes. Alors le chiffre d'affaires ديالي déjà درت ليه le calcul فاش بغيت نحسب ال BFR في هذاك le tableau. كنعاود ناخد les mêmes montants ديال le chiffre d'affaires، كنعاود نحطهم، ها هما. Troisième ligne، chiffre d'affaires hors taxes، هاد la ligne كامله كنهزها وكنعاود نحطها في le tableau ديالي. هادي هي اول étape. Donc pour 2019، 24750. Pour 2020، 27900. Pour 2021، 35100. 2022، 47250. 2023، 55800. مزيان. Moins les charges de production، هذيك PC production ما جبتهاش من عندي، جبتها من le cas، عطاوها لي هنا. قالوا لي بانه ها هي، درتها en couleur. قال لك بانه le coût de production راه هو 36%، ها هو 36%، 36% من le chiffre d'affaires hors taxes par an. يعني ال chiffre d'affaires ديال كل عام غن multiplier في 36%، غيبقى ي varier، charges variables هادو. 36% غنضربها في 24750، غتعطيني 8910 في 2019. في 2020 غيكون عندي 10044. 2021 غنشد هذيك 35100 غنضربها في 36%، غتعطيني 12636. 2022 غادي يكون عندي 17010. 2023 même méthode، غيكون عندي 20088. مزيان. Moins l'amortissement، l'amortissement خصها تنقص. منين غنجيب l'amortissement؟ غنديروها هنا، كنشد هادوك les actifs ديالي كاملين وكنحسب لهم l'amortissement في le tableau هنايا. في le cas عطاوني ال terrain الاولاني ما عندوش amortissement، راه هي la case ديالو vide، خاويه، كاين والو. Les autres عطاوني شحال la durée و le mode linéaire. مزيان. Donc كنشد le coût d'acquisition, la valeur ديالهم, وكنديفيزي على la durée. 25 000 sur 20 بالنسبة لل construction غتعطيني 1250. Les éléments عندي 30 000 sur 8 غتعطيني 3750. Matériel et bureau informatique غنشد 5000 sur 5 كتعطيني 1000. Matériel roulant 10 000 sur 5 كتعطيني 2000. Les frais 3000 sur 5 كتعطيني 600. وكندير la somme ديال l'amortissement ديال كل actif او كل immobilisation. منين كندير la somme كنلقى l'amortissement هي 8600. هاد 8600 غتبقى fixe في la période كامله من 2019 حتى 2023. 8600 pour 2019, 8600 pour 2020, 8600 pour 2021, 8600 pour 2022 et 8600 pour 2023. مزيان. باش نحصل انا على ال résultat avant impôt اش خاصني؟ خاصني ناخذ le chiffre d'affaires hors taxe، نحيد منه les charges de production، نحيد منه l'amortissement. غادي يكون عندي donc 24750 نقصها من les charges de production من les amortissements تعطيني 7240. 2020 غيكون عندي 9256. 2021 غيكون عندي 13864. 2022 غيكون عندي 21640. 2023 غيكون عندي 27112. مزيان. خاصني نقص من هاد ال résultat avant impôt، خصني نحيد منها l'impôt, l'IS. عطاوني comme information في le cas بان l'IS راه هو 30%. Toujours les informations عندي في le cas. كنمشي le cas ديالي كنلقى l'IS ها هو en bas. On retiendra un taux d'IS de 30% tout au long de l'horizon temporel d'évaluation. مزيان. Donc كنشد هذيك ال résultat avant impôt كل année كنملتيبلي في 30%، 30%. Donc 7240 fois 30% اش غيكون عندي؟ 2172. 2020 غنشد 9256 fois 30% غتعطيني 2776,8. 2021 4159,2. 2022 6492 et 2023 8133,6. مزيان. دابا باش نلقى ال résultat net كناخد ال résultat avant impôt كنحيد منها هذاك l'IS، هذاك l'impôt اللي حسبت. غنشد 7240 غنقصها من 2172. اش غيكون عندي في 2019؟ غتكون عندي 5068. 2020 6479,2. 2021 9704,8. 2022, pardon, هنا غتكون في 2019 غيبقى même montant. 2020 15148. 2023 18978,4. مزيان. هادي ال résultat net. دابا خصني نزيد عليها l'amortissement. L'amortissement راه déjà عندي 8600. قلنا déjà كنقصوها ولكن كنعاودو نزيدوها حيت كنكونوا déjà درنا لها غير constatation، ماشي واحد la charge نقصات من trésorerie. Donc نزيد l'amortissement 8600 8600 في la période كامله من 2019 حتى 2023. دابا باش نحصل على ال cash flow او les flux nets de trésorerie غندير la somme، غنشد ال résultat net غنزيد عليها l'amortissement. مزيان. Pour 2019 5068 plus 8600 اش غتعطي؟ 13668. 2020. 15 079,2. 2021, 18 304,8. 2022, 23 748. 2023, 27 578,4. مزيان. La valeur résiduelle قلنا ما كتكونش 2019, 2020, 2021, ما كتكون حتى 2023, حتى la cinquième année. La valeur résiduelle كتكون حتى la cinquième année. عطاوني عليها des informations في le cas, ما غنجيبهمش من عندي. قالوا لي بان la valeur résiduelle du projet se composerait من le prix de cession des actifs اللي هو 55 000 درهم avant IS, هذا produit de cession brut, ومناش؟ من 80% من ال BFR, يعني la récupération ديال 80%. Donc غنمشيو نديرو لها ال calcul en bas, calcul de la valeur résiduelle. Donc اول حاجه خصنا ال prix de cession net, ما عندناش, هو ال prix de cession brut moins l'IS على ال plus-value. Prix de cession brut عندي 55 000 في les informations, ولكن l'IS على ال plus-value ما عنديش. Donc باش نلقى ال plus-value خصني ندير ال calcul ديال les VNC, valeur nette comptable ديال كل حاجه. ديال ال terrain, valeur brute moins ال cumul. Terrain عندي valeur brute هي 2000 moins 0, علاش؟ حيت ما عندوش amortissement, غتبقى 2000. ال construction 25 000 راه ال valeur brute moins 1250 fois 5, 1250 هذيك l'amortissement fois 5, يعني 5 سنين ديال ال projet, غتعطيني 18 750. هادشي اللي بقى. ال VNC ديال les ITMO, 30 000, c'est la valeur brute moins 3750 fois 5, l'amortissement fois 5 سنين ديال ال projet, غتعطيني 11 250. ال VNC ديال les matériels bureau et informatique, 5000, c'est la valeur brute, valeur d'origine moins 1000 fois 5, 1000, c'est l'amortissement fois 5, 5 سنين ديال ال projet, غتعطي 0. ال matériel roulant, 10 000, valeur d'origine moins 2000 fois 5, غتعطي 0. ال VNC ديال les frais, 3000 moins 600 fois 5, حتى هي 0. وكندير la somme ديال les VNC, 2000 plus 18 750 plus 11 250, غتعطي 32 000. مزيان. Donc ال prix de cession brut moins هاد la somme ديال VNC غيعطيني 23 000, هادي راه plus-value. Donc غنكالكولي l'IS على ال plus-value, كنشد هاد 23 000 كنضربها في le taux de l'IS اللي هو 30%, غتعطيني 6900. ودابا ال prix de cession net, كنشد هذاك ال brut اللي هو 55 000 اللي عطاوني في les informations, كنقصو من هاد l'IS على ال plus-value, كتعطيني 48 100. هذا راه يلاه ال prix de cession net. اش خصني نزيد عليه؟ La récupération ديال 80% من ال BFR. ها هي 48 100 زائد 80% مناش؟ من 9300. منين جبت انا ديك 9300؟ 9300 هذيك راه la variation ديال ال BFR. كنشدو la somme ديال هاد la ligne, ها هي انا نوريها لكم, variation de BFR. كندير la somme ديال هاد la ligne غتعطيني 9300. بغا منا غير 80%, la récupération ديال 80%. Donc هذيك 9300 غنضربها في 80% وغنزيدها على ال prix de cession net اللي هو 48 100, غيعطيني 55 540. هادي كتزاد في la cinquième année في le tableau ديال les cash flows nets, يعني ال flux net de trésorerie, غنزيدوها في la cinquième année, 55 540. وغنديرو la somme ديال cash flow مع ال valeur résiduelle. في 2019 راه غيبقى même montant حيت ما عندنا والو في ال valeur résiduelle, 13 668. 2020, 15 079,2. 2021, 18 304,8. 2022, 23 748. Et 2023 غادي يكون عندي la somme. ديال اش؟ ديال 27578,4 plus la valeur résiduelle اللي هي 55540. La somme ديال les deux غيعطيوني donc قلنا 27578,4 plus 55540 تعطيني 83118,4. مزيان. خاصني ندير ال cash flow actualisé، يعني خصني coefficient d'actualisation 1 plus le taux d'actualisation 1 زائد 10%، ولكن à la puissance اش؟ moins 2. علاش؟ عندي انا ال projet بديتو في 2018، قلنا شرينا ال terrain وشرينا النص وبدينا النص في ال construction، هادشي في 2018. ها عام. في 2019 كان عندي ال démarrage ديال l'exploitation، يعني بديت كان exploiter هاد les actifs، بداو les ventes عندي، donc les cash flows ما بديت انا كن générer هم حتى la fin ديال 2019، حتى la fin de l'année، يعني ال début ديال 2020. donc ولات عندي 2018 و 2019 عامين، داكشي علاش درت moins 2. مزيان. وغنكمل moins 3 moins 4 moins 5 moins 6. donc غيعطيني cash flow actualisé اللي هو 11295,86. 2020 11329,23. 2021 غيكون عندي 12502,42. et 2022 غتكون عندي 14745,63. 2023 غيكون عندي 46918,17. وغندير la somme ديال la ligne غيعطيني cash flow actualisé. La somme ديال la ligne كنجمع les cash flows actualisés غيكون عندي 96791,31. هادي ال cash flow actualisé. Donc عندي dépenses d'investissement actualisées، عندي ال cash flow actualisé. طلبوا مني هما l'évaluation ديال la rentabilité ب la VAN. Donc خصني نمشي ن calculer انا la VAN. La VAN عندنا واحد la formule اللي كتقول la somme ديال les cash flows actualisés moins la somme ديال dépenses d'investissement actualisées. كندير la différence غتعطيني 19937,94. هاد la VAN elle est positive, supérieure à 0, donc le projet est rentable. غندوز ال calcul ديال DRA. هادي واحد la partie اللي جديده ما شفتهاش déjà قبل معاكم. DRA هو le délai de récupération actualisé. شنو كنعني به؟ هو le temps nécessaire، شحال خاصني ديال الوقت باش نرجع هذاك ال capital investi، هذاك dépenses d'investissement، شحال خاصني ديال الوقت باش نرجعو. كيفاش كندير؟ كنرسم واحد le tableau كندير فيه les années من 2019 حتى 2023 كيف عاطيني، كنحط فيه les cash flows actualisés، هاد la ligne اللي حسبت كنحطها حتى هي في le tableau، هي الاولى. هادوك les années كن numéroter هم، كنرقمهم، كندير 2019 كنرقمها 1، 2020 كنعطيها 2، 2021 3، 2022 4، 2023 5. هاد الترقيم غادي يساعدني، انا غنوريكم علاش. بحال عندي العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، et cetera. في troisième ligne كندير ال cumul، ال cumul ديال les cash flows actualisés. ال cumul كيفاش كنجيبو؟ 2019 كيبقى le même montant، 2020 راه درت لكم les couleurs باش يبان، كنشد هذيك 11295,86 كنزيدها على 11329,23 غتعطيني هذيك les en vert 22625,08، وغنبقى غادي ال vert كنزيدو على ال vert غيعطيني 35127,52. غنزيد على هذيك 14,745.63، غتعطيني هذه اللي ب l'orange. Donc هاد l'orange غنزيد على l'orange وغتعطيني 96,791.31. مزيان. كنمشي نشوف هذاك dépenses d'investissement actualisées اللي déjà حسبت اللي ها ال montant ديالو، كنشوفو فين كاين في هاد ال cumul. راه هو كاين entre l'année 4 و l'année 5، يعني entre 2020، entre 2023. هاد le montant ديال dépenses راه ما بين هاد جوج ديال les montants، كبر من 49,873.14 وصغر من 96,791.31. Donc هنا DRA راه كبر من 4 سنين وصغر من 5 سنين. ها l'indice الاولاني، يعني le délai اللي غيخرج ليا غيخرج كبر من 4 سنين وصغر من 5 سنين. داكشي علاش رقمت قبيله. وهذاك dépenses d'investissement راه كبر من ال montant ديال 49,873.14 وصغر من 96,791.31. وكان appliquer هاد ال formule. شنو كندير؟ كندير DRA ناقص 4 على 5 ناقص 4 كتساوي هذاك dépenses d'investissement كنقصو من اللي قبل منه 49,873.14 وكنقسمو على هذيك 96,791.31 ناقص 49,873.14، وكنبقى نحسب. في الاخر كنلقى بان DRA هو 4.58. هذيك ال 4 كتمشي للجهه الاخرى. كنحسب calcul، كنلقى DRA هو 4.58. شنو كتعني 4؟ هي 4، يعني 4 سنين. اشنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا la virgule، غتبقى ليا 0.58 اللي هي اشنو؟ كن multiplier ها فاش؟ كن multiplier ها في 12، 12 شهر، غتعطيني 7 mois، 7.